Я, Сарузмада, памагае апавядаць былі. Я танчу ў стылі румба, рэп-дэбют МС Бульба. Слыхаў, у вас тут жарты, а у мяне рэп з астатняй парты. Чоткі гляджу вас клуб, як старадаўні дуб. То есть мой тварды стих, Дабраджэта я, але не сіт. Трымайце яички, час пераклічкі. Першы будзе Владыслаў. Правіла хумара ён паслаў. Апавядае ў сваім стылі. Харызма дапамагае апавядаць былі. Хлопца імя Ігар, задаволены як твар. Вечна будзе, як слону будзе. Жартуе ніхуёва комік Вова. Заўсёды перформанс якісь, нібыта азота закісь. Я ў гені, жартаў гені. Можа, будзе першы, бо яшчэ піша вершы. О, нібыта Скайвокер Люк, джедай хумару Лёша Масюк. Слодкі голас, сексуальны волас. Не курыць папіросаў, Арсений Матросаў. Жартуе інтэлектуальна, не будзе ў тэксце слова анальна. Носіць розныя маскі, Серж Станіславскі маска. Будзе гумару зараз, зажартуе усіх нараз. Спакойны, як магній, Паўлаў Віталій. Будуе дамы, смешыць умы.